Dimapur te first of its kind ekta Linguistic Minority Forum of Nagaland aro United Circle of Nagaland pra Tennis Ball Cricket Association of Nagaland logo associate kuri kena Unity Cup organize kuribole ase. Nagas aro non-Nagas mili kena friendly cricket match 18th January DDSC Stadium Dimapur te. Ahibi details sabo. Aji yate press conference ase karne, and then first of all, God Almighty ke thank you dibo etu time dia karne. Aro yate phale media fraternity kiman ahina ase, Hornbill, Global Window, Nagaland Post, sob ahi karne thank you etu coverage kuribole karne. To moi la naam firstly introduce kuri dibo, moi la naam to Ikontang Lotha ase, and then etu mohan ekta team under the team, under the banner Torch of Unity. Utu la team te mohan ekta cricket laga match khilibole, that will be between Nagas and non-Nagas. To mohan utu kile khili ase koile to, to promote the message of unity, peace and unity. Ki karne, as you all know that we are all human. To mohan non-Nagas khan ke bi mohan discriminate kuribo nalage. And then like ki kobo, mohan bi, mohan Nagas khan bahar khan te jaise koile to mohan bi, as you know, sob manu North East manu bi discrimination khan te face kore. Utu time te mohan ke Chinese khan ki mate ki ki khan na mate, utu time te mohan bi mon khan bi. To mohan Naga manu bi janibo lage. And then moi koa nishina, utu laga program to message of brotherhood and unity utu la spread kuribole karne ase. To yate phale mohan la bich te duita speaker ase. First of all, Mr. Tungdi, he is the president of United Circle of Nagaland, and over on my right side, he is Mr. Bishnu, tai to chairman of Linguistic Forum of Nagaland ase. To tai jon ke time di ase, pala pali kotha kobole na. First, I request Mr. Tungdi to start your things and all. Thank you for the time. See, ketia Unity Cup kobo, we all have this one idea. Mohan la matha, mohan la mon te ekta meaning ekta ahe, that is unity. And Unity Cup means unity through sports. So the main reason aji mohan etu organize kora to, etia sir para koa nishina, to fill the gap and the bridge between the Nagas and the non-Nagas through sports. Etu cup to, it is organized by the Linguistic Minority from Nagaland and the United Circle of Nagaland in association with Tennis Ball Cricket Association of Nagaland. With one aim, ekta aim rakhina mohan etu start kuri ase, like said, to bring unity between the Nagas and the non-Nagas. So I'll give the time to our sir now. Thank you and good evening to you all. Aji to bishi khushi laga khobor janai dibole nimite aji ami khan etu press meet kuri ase. And as it was told by both the speaker, ami khan sob mili kena Dimapurian jiman ase yate sob mili kena ekta sports ekta organize kuribo bhabna kuri kena aman duita team, Linguistic Minority of Nagaland, Linguistic Minority Forum of Nagaland and ami khan laga United Circle of Nagaland, duijon mili kena in association with TBCA and Tennis Ball Cricket Association of Nagaland, ami khan to etu game to kuribole ase. Idea behind this is unity through sports. Aru ami khan Dimapur to apuna ami khan sob jane that here in Dimapur beshi community khan thake, mini India nisina he ase. Etu pora ami khan sob jat mili kena keneka ekta game khelibole pare, eneka idea ahishe. Aru ahi kena aman to kile mane aman ekta Unity Cup kuri dibo, symbolic as a torch of unity, eneka bhabna kuri kena aman etu cricket match aman khelibole ase aha Sunday te. Aru etu program te 15 players versus 15 players khelibole ase. Aru 15 players te to 11 field te khelibo, aru charjon to waiting te thakibo. Ena kurina both ta team ase, aru 15 players te to ami khan sob Naga manu khelibole ase. Aru ekta team te to 15 players te bi sob non Naga manu khan khelibole ase, non tribal khan khelibole ase, minorities khan khelibole ase. So etu ami khan bhabna kuri kena kuri ase. Both the side khelibo, aru it will be match of 15 overs. Aro program to aman 12 baji te start kuribo, aro program to etu gana etu sports to cricket match to 3 baji tak aman khotom kuribole koshish kuribo. Right after the kiba ami khan ekta program ekta rakhi ase, 1 hour ekta program thakibo. Hoile bi middle te ekta innings khotom kuri kena aru ekta innings ja middle te ama khan Naga traditional dance ama khan ekta kuribole ase on the field, so that people will see our tradition, our rich culture dekhabo. Same time te ama khan second te ama khan will give opportunity to non-Naga to perform their cultural dance. Ena kuri kena both side aman eneka kuribo. So it will be for another 10 minutes. Itu piche te aman itu program to main program te jai jabo. And we have requested Councillor Mr. Khekato Aomi to be the special guest in our program. To tai bi ahi di ase, tai bi consent dise. Logote Honorable Deputy Commissioner of Dimapur, tai bi aji taike aman log korise, aru tai bi aman ke encourage kuribole nimite chief guest kuri dibo, tai aman ke janaise. Aru aman yate guest of honor bi ekjon ke matise, tai Mr. Kamal Jain ase, tai bi ahi kena aman ke kuribo. And we are going to invite all the leaders from various communities living in Dimapur. Ami khan apni khan laga ghor te nopunchibole parile bi, on the press meet, we are requesting you all to please kindly join in our this celebration. I should say celebration because this is the first of its kind. We are going to play this match in between these two community, two major community, local Nagas versus all other community from mainland India. They will play together. Message ase, ami khan etu sobke ahibi, etu kobole ase. Aro at last sports te ki koribo aman to koi dise. Aro beshi bhal bhal program thakibo. Ami khan to aji press meet te sob nokobo nishina bhabi ase. Kile mane we request everybody should come join the program right at 12 noon. Aro 3 baji tak to aman keneka khelibole ase, tate encourage koribi. At least 500 manu from Naga community, 500 from manu to from non-Naga community ahi kena DDSC Stadium, new field te ahi kena apni khan sob joma hoi jabi. And say hi to your friends. Ami khan etu message tu India te, mainland India te pathabole ase that in Dimapur we have no any difference. Ami khan tu ekdom mili kena thaki ase. There is no any racial discrimination in Dimapur, in Nagaland. There is no any differences in religion also. Secularism tu bhal pora aman Dimapur te aman etu maintain kuri ase. Right from the beginning, from the statehood till today, we have never witnessed any such incident, atrocities, communal violence aman dekha nai Nagaland te. Ami khan to olop koi dibole mon ase, mainland India te ajikali to beshi kiba kibi atrocities laga khobor pai ase, atrocities on our Christian community, Christian brothers and sisters, North East pora ja tai khan ke beshi dukh di ase. We strongly condemn from this platform, we strongly condemn this kind of activities happening in anywhere in India or abroad. Aro itu nimite ama khan dikhai dibole mon ase that see how we are living so peacefully as a brother and sister in Nagaland, particularly in Dimapur. Thank you, thank you everybody for listening us. And once again, I request all the Dimapurian to kindly make yourself convenient to be present on Sunday at 12 noon at DDSC Stadium. Let us all enjoy together and show that diversity, brotherhood relationship to mainland India. Thank you. I would like to request our co-convener, Mr. Kabir Ahmed Chaudhary, to kindly, you can add one, two words. Yes. And really, I am thankful to Mr. Ikon and Mr. Thungde. They are all young people. They are coming forward with the message of unity to all of us. Thank you very much, apni ahi dia karne, bishi khushi paisi etu karne. Aro ami khan la main objective etu match kuribole tu unity among the Nagas and non-Nagas. Etu main objective rakhi kena ami khan etu Unity Alliance na, Alliance, United Circle of Nagaland Aru ami khan Linguistic Minority Forum of Nagaland in collaboration with Tennis Ball Cricket Association of Nagaland mili kena ami khan etu tournament to kuri ase. Thank you very much. First time ase, to annual event hobole ase na kenika ase? Ami khan to etu every year khelibole mon ase. Hoile bi not only cricket, because there are many people who love to play cricket, but there are many Naga people, they love football. To aman alag alag games khan bi khelibole mon ase. Aro we are just organizer. Aman will encourage our youth to come and participate. Different sports kuribo. Even we are going to organize cultural program also. Diversity dikhabole nimite. Etu bi kuribole aman mon ase. Aro ene ajikali youngster khan toh olop time toh e-sports khan te more interested ase. So maybe in the future, ene Isor la morom hoile toh e-sports khan bi mon kuribole try kuri sabo mon. We are not going to disclose those things, but there will be excitement in prize distribution program also. Aro, yeah, ami khan to cash prize to ami khan dibole naparibo hobola, because this is the first time we are going to organize. Hoile bi attractive awards khan thakibo, and I would like to request everybody to come and join and see, witness kuribi koa. Ami khan to duita naam aman bhabna kuri kena ase, team laga naam, ekta Hornbill, ekta Tragopan. Duita bi bird ase, aman la Nagaland laga ase, because that feelings should be there that Nagas are playing. To etu aman Hornbill and Tragopan duita team khelibo. Hoile bi we will decide on the field, toss kuribole ase, naam lobole, because ajikali jhagara ulai jabo, ami etu naam lobole ase, etu naam lobole. So we are going to make a toss, tate pora he ami khan decide kuri lobo. Ekta to Hornbill pora khelibo, ekta to Tragopan pora khelibo. And ami khan to sob cheer up kuri kena duita ke bi champion banai dibole mon ase. Ami khan to etu player selection nimite ami khan to we have a team committee ase aman, selection committee. Tai khan ke aman etu responsibility dise. Aro those who are interested, they may apply, they can contact our convener, our co-convener, aro they can contact me also. Etu aman korise kole aman etu new new players khan bi ahibo pare. But it's a friendly match. So aman to beshi expert khan khelibole nohoi yate. So aman to sob mila mili kori kena khelibole ase. Ama khan to date 18 te khelibole ase. It is on Sunday, date 18, Sunday, right sharp at 12 noon we are going to make the toss. Aro game to start koribo, and we will try to end the program at around 4. To etu kun manu 12 baji kena piche te aise, tai khan to besi miss koribo. Etu pora 12 baji agete sob ahi dibi. Etu ami la request ase.